de otro papá que la nena está empezando a correr, no lleva ni siquiera, yo creo que va ahora para los 6 meses o recién cumpliendo 6 meses corriendo. Y pues el papá nos llamó a ver si podíamos darle la mano en algunas cosas. Obviamente lo vamos a hacer. Y gracias a ella, que se llama Arielis Esparra, gracias a ella nace lo que es The Project MX Puerto Rico Race Team. Eso es lo último que sucedió. Eso no lleva ni 2 meses, como quien dice, cocinándose.